Hanagi Prime Minister Deve Gowdana masunupa Prajwal Rebanbu halaknaba natraga maromdom punsi lenjanaba wafam khangankre. Laibak asigi Hanagi Prime Minister amasung Janata Dal Secular gi luchingba HD Deve Gowdana mahaki masunupa ama oiriba tongan-tonganba rape case singda chenabadagi lotuna leiriba Prajwal Reban gi mafamda akanba warning tawraduna mahakna hauzik leiriba mafam amadagi oirabasu khudakta yumda halaknaba akanba warning tawkhre. Rape case kayada chenabadagi numit kharanigi mamangda Prajwal Reban asi India thadokuna chenkibani haina chingnari mahak athuba matamda hauzik mahakna leiriba miyamda fongdoktaba mafam adudagi athuba matamda yumda halaktuna police surrender tawgadabani masi natraga mahak imung manung amadi mari matasingdagi punsi chupa tongan taduna leizagadabani haina hanagi Prime Minister asina masunupada akanba warning tawki. Social media platform X thadoraki statement amada Deve Gowdana hai mahaki masunupa Prajwal Reban asi hauzik kadaida leiri natraga mahakna kari tawrami haiba khangde. Miyamna hanagi Prime Minister ama oiriba mahakpu amadi imung manungi miyoisingbu fazana ngangnaraktaba kayadu karidagino haiba thizilluba matamda Prajwal Reban na chatharamba akama thabaksingdagi oirami. Revan asi tongan-tonganba rape case kayada chenabadagi police na fananaba tanariba misak amani. Mahak athuba matamda yumda halaktrabadi ahal oiraba ex-Prime Minister asigi asawba hengatlakani. Matamadu mahakna ngaiduna leiroidabani haina Deve Gowdana fongdoki. Mahakna social media platform da fongdorakliba wafam adu Prajwal Reban gi mafamda appeal tawba natte akanba warning amani haiki. Mahakna piriba warning aduda Reban na pukning changdrabadi Deve Gowda amasung mahaki imung manungi member singgi asawba mayoknagani haiba wafam hanagi Prime Minister asina fongdoki. Maikai kayadagi Revan gi mathakta sirakliba maral kaya adu logi matung ina asengba amasung achumba puthokadabani. Chairak asida imung manungi maikaidagi mahakpu halaknaba khanghalliba aduda tananaba mahaki nakong pandrabadi mathanta punsi chupa kana amatagi mateng fangba leitana maromdom hingjaba tabani haina Gowdana mahaki statement aduda fongdoki. Chatliba tha asigi 19da hanagi Prime Minister asina wathok asigi matangda fongdorakhiba matung innadi mahaki masunupagi mathakta laukhatlagliba case adu kanagumba kharana semjin sajillaga chathabani haina ahanba oina fongdokhibani. Mahakna matam aduda fongdokhiba wafam adu maikai kayadagi Reban gi mathakta michai kayaga loinana pirakliba akiba sing adudagi masabu khara henna wakhal chauthokchanaba amasung akiba faudana police ta surrender tawnaba khangankibani. Haukiba chahi ahum chupna mahakna laibak asigi miyamgi thogal tawkhrabasu ngasidi Reban na maram oiduna michai oina tari haiki. Handakta state lengakna center da akanba wafam taksinduna center na Prajwal da issue tawkhiba diplomatic passport adu revoke tawnaba wafam khangankhiba matungda Deve Gowdana public message asi fongdorakhibani. Message asigi khuthangda mahakna mahaki masunupa Prajwal Reban da akanba warning tawrakhibani. Hasan Lok Sabha seat tagi mikhalda mai paktuna hauzik Lok Sabha gi MP oina leiriba Prajwal Reban asi sexual assault ta maral chenabadagi jati asigi miyamgi michai mayoknaribani. Masagi chahi 39 suraba MP asina chatharambani haiba akama thabak thoramsinga mari leinaba video sing thengnabadagi Janata Dal Secular dagi suspend tawkhrabani. Haukiba April 13 ta pangthokhiba Lok Sabha gi ani suba tangka ki mikal pangthokhraba matungda pung khara leiraga mahakna tongan-tonganba nupi kayada sexual assault chathaki haibagi video sing social media da chaithorakhibani. Prajwal Reban asi Hasan Lok Sabha seat tagi NDA gi mirep oina mikhalsu thengnaribani. Social media da viral oirkiba video footage sing miyamna thengnakiba numit adudagi nonganbada mahakna Germany da paikhibani. Ahanbagi oina imung manungna fongdorakibada Prajwal asi masagi thabak ama leibadagi mapanda chatkibani loinana thuna halakani haikibani. Mahaki mathakta charge tawriba sexual assault adugi matangda thijinnaba special investigation team ama semkhibani.